Advice mɛ tɔɔn mɛ ka̱m nɛy ti kɔn ti lɛ ŋɔaani ti tekɛ pecni tin canɛ organization ni form. Ti canɛ wä tek kɔn mi lät kɔn kä Nuääri tëëkɛ message mi tɔt mi ka̱mɛ kɔn kɛ message ɛmɔ cɛ lät lɛtdɛ. Kɛ gua̱a̱th bär ciɛn ɛ go̱o̱r bä ruac thi̱n, go̱o̱r bä mi tɔt bä la̱r thi̱n kä tension an kɔn nɛy ti tekɛ pecni, nɛy ti tekɛ gua̱th ti ca lɛp la na kula bä thi bi Nuääri kul ti lä Nuääri kä. Tëëkɛ riet mi tɔt mi ka̱mɛ ni cɛ kɛ riet ɛmɔ cɛ lɛtdɛ kɛ gua̱a̱th ci bär. Lakin ka̱n ɛmɛ go̱o̱r bä ni raar. Lakin go̱o̱r bä gua̱a̱th tɔt nyuɔth thi̱n. Nɔmɔ cikɛ nɛy diaal, cikɛ Nuääri la Nuääri tin guic ni nɛy. Lɛ̈tdɛ kä kɔn nɛy ni kɔn tin ti tekɛ pecni yɛ ma te man Nuäärä ciɛ min te Sarjiali ciɛ min te ŋu ciɛ min nɛy diaal ruac ti tekɛ pecni ti ruac kɛ thi̱n. Nɔmɔ lɛ̈tdɛ kä kɔ. Cikɛ nɛy diaal a te tha̱a̱ŋ nath lɛt jɛ. Bä kulɛ nööŋ kä tɛn cɛ nath ko̱o̱m mi lɛt kɔnɛ. Canɛ bä wä nhiam. Nɔmɔ tëëk siasa mi lät rɛydan kɔn kärɔ. Bi yiɛn bi ram mi lät wi̱ni mi bi wä jiö ji̱n ŋu mi lät i̱ gua̱a̱ mi ɔ ŋu ci rɔ woc ɔ ŋu lät i̱ kä nɔmɔ. Ber gua̱a̱ mɛ. Nɔmɔ cä puɔl ɔ kɛ dhämɛn i̱ bäär. Kɛ ɣöö ɛn kuayɛ lɛ ŋa̱c kɛ ɣöö tëë nɛy la bäni kä nɛɛkä bi kɛn kɛ ben jiök ɛŋu läti kä man Nuääri mɔ. Ɛŋu läti kä man Nuääri wä rɔɔdu thi̱n. Ber kä nɛmɛ nɛnɛ. Nɔmɔ cä puɔl lo̱k ɛ dhämɛn i̱ bäärä kɛ ɣöö nɛɛkä lɛ kɛn kɛ ben ɛ lätdä. Raan ɛ ba bi raan dädiɛn wä kä kɛ and then bɛ bä la̱tdä bä biɛt. Cä puɔl lo̱k ɛ dhämɛn i̱ bäärä nɔmɔ inɔnɔ tëë nɛy ti lät jɛ rɛydan. Ɣän ciɛn ɛ lät. Ciɛn ɛ wakä ram mi cä nɛn lät kä ni mi ɛ bä wä jiök päl ni mi i̱ ber inɛ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ nyin Nuääri diaal kɛ kɛɛl. Ma lät ɛ wi̱ni mi ɔ lät ni Nuääri kä. Gua̱a̱th mi man Nuääri la̱t kɛ ni Nuääri kä. Wi̱ni mi bä la̱t kɛ ni Nuääri kä. Ɛn raan lät ni Nuääri kä. A ɣöö bi yieen bi ram mi lät wi̱ni mi bi ɛ wä thiath i̱ päl ni mi. Beni ji̱n iŋu lɛɛli kä ni mi ɔ. Nɔmɔ jiäkɛ. Kuɔlɛ jiäkä di kɛ duŋ Nuääri. Mi tëë duɔl mi jiäk thi̱n di̱t lat ni jɛ mi dee jiäk kɛ duɔl a lat kɛ ni jɛ nɛmɛ jiäkɛ kɛ ɣöö nɛ kɛ ɣöö bi cu lat ni jɛ bä lät ni jɛ na lat ni jɛ la thuɔ̱k bi lat ni jɛ ciek kɛ la lat ni jɛ nɛmɛ jiäkɛ bä luɔt la jiäkɛ jɛ bä lat. Tëëkɛ nɛy ti thiath na bi wä jiɛɛn bi wä kä ram mi lät. Ka thiɛn ji̱ man Nuääri nɛy ti ŋuan ɛ bä kä kɛ. Ruac ɔ bä ku la̱th kä ten cɛ nun ɔ walɛ kɛ nɛɛkä diaal ɛ lät kɛ kɛ lɛ nɛy ti ŋuan ɛ la yɛn Nuääri ti ŋuan riŋ yɛn kä kɛ inɛ dɛ ji̱n päl man Nuääri ŋu mi lɛɛl thi̱n. Ruac ɛmɔ go̱o̱rä bä la̱th wi̱i̱dun. Ɛn ɣöö man Nuäärä nɛmɛ bɛ puaamɛ yɛ tëëkɛ run wäl ti tekɛ wi̱c. Lätdɛ. Lätdɛ 24 hour. Thilɛ luny piny. Thilɛ luny piny. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ lätdɛ 24 hour jɛn. Cɛ lät ciɛ mi la la̱t kɛ ni yɛ walɛ ba päl lätni na thi̱n ɛ la la̱t. Thilɛ mi ca dee luäŋ ɛ nɔm piny kɛ ɣöö jɛ lätni jɛn ɛ la̱t kɛ ni jɛ la la̱t. Kɛ ɣöö nɔ yɛn ɛ tɔ̱ go̱o̱r ɔ bia ka̱p cuɔ̱ŋ ɔ nɔmɔ ti diaal li kɛ nyin kɔn kɔn Nuääri. Mi lät kɔn thiathɛ mi ciɛ nɔmɔ rɛydiɛn. Ɛŋu lɛɛli kä nɛmɛnɛ wä rɔɔdu thi̱n bi wer kä nɛmɛnɛ ni mi ciɛ nɛ go̱o̱r kɛ lo̱k kä ŋak. Nɔmɔ mi ci kɔn ɛ päl canɛ bä wä nhiam bɛ cär ni kɛ ɛn mɛ tekä Jubä. Banɛ cär ni kɛ nɛy ti tekä Jubä. Ɛn ka̱n ɛmɛ lɛl. La wa nööŋä ni ram mi guɛc jɛ thil mi lätdɛ. A jɛ la nööŋä bä jiök bɛ lätni kä man Nuäärä. Ka̱n ram mi tekɛ mi lätdɛ kɛ raan ka̱n ɛmɛ jiök päl ni mi. Bi ko̱ŋ ŋa̱c ɛmɛ lätdɛ mi ɛ duŋ Nuääri. Kä nyin Nuäärä guɛc kɛ kɛɛl kɛn ya luäk lät kɔn Nuääri kä ɛn mi ci gɔ̱r Nuäär. Lotdɛ ni ɣöö jɛn ɛ duŋ lätni ni Nuääri kä. Ci bi wä jiɛɛn bi ram mi naan ɛ lɛt gua̱a̱th mi biɛ wä jiök. Namɔ jiäkɛ ŋu lätdi thi̱n ɔ. Ca liŋ ni kä ti nyin ŋuan la̱a̱t kä kɛn diaal la nɛy ti ŋuan ɛ bäkɛ kɛ bakä bi jiök ŋu lätdi gua̱a̱th ɔ wä rɔɔdu thi̱n. Nɛmɛ la̱t kɛ ni Nuääri kä thi̱n yäŋ te ni Nuääri te thi̱n ŋäcni ɛ Nuäär cäŋ ɛ Nuäär kɛɛl mi ca lätdi kä kɛ jɛ ɛ Nuäär, Nuäär lätdi kä mɔ bä ɛ Nuäär. Kɔn diaal lät kɔn ni Nuääri kä. Mi tëëk mi ci Nuäär ɛ jek ɛ kui̱ ma Nuäär ɛ Nuäär. Mi tëëk mi ci wä jek ɛ kui̱ ɛ lätdi thi̱n ɛ Nuäär. Mi tëëk mi ca wä jek ɛ ŋak lɛ ŋa̱c ɛ jɛ ti diaal ɛ ti lät kɔn ni Nuääri kä. Yɛn ɛ tɔ̱ ka bɛ siasa nɔmɔ cuɔ̱ŋ. Ɛ tɔ̱ dee ciö naath kuɛn ciö raan dee lar ɣöö ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ɣöö lɛ ka gɔ̱a̱rä piny. Ku lɛ kɛn ɛ jiɛn bikɛ wä kɛ nɛɛkä. Siasa kɛn kɛ tuɔɔk ɛn gua̱a̱c ci bär ɛmɛn ɛ ci Nyandɔw ben, Nyandɔw mɛ ci cuuc päl man nuɔ̱ɔ̱rä inɔ la̱t kä diaal inɔnɔ. Ciötkun diaal cä kɛ gɔ̱r yɛn ɛ rɔ̱ ku lɛ kɛ ben ɛ la̱t kä. Please kuan ɛmɔ stop. Ci thia̱ŋ ni ɣöö next time bä cuɛ raan bä la̱t. Kɔn amɔ ca ŋɔ̱ŋ kɛ run diaal iti. Ji̱n nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan kɛ ca thil rat adiɛn mi di̱t wä jek. Mi dee duɔ̱ɔ̱r wä la̱t bi lɛ wä däŋni ti la̱t ca la̱t ti ca la̱t ti ca la̱t a nuɔ̱ɔ̱ri ti ca rialikä cikɛ gɔw bi lɛ wä ya̱rä kɛ. Yɛn ɛ diaal lɔ̱ŋ a ciötkun one by one. Ka bɛ jɛ cuɔ̱ŋ, ka bɛ jɛ cuɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ. Ci thia̱ŋ ni ɣöö next time bä ciöt raan bä lat. Ko ca ŋɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ, ɣän ca ŋɔ̱ŋ. Kä ɣän ka̱n mɛ jiɛɛn ɛ bä na wä jiök päl mi ben wanɛ mɛ. Ka̱n ɛmɛ lat. Ko ŋa̱c jɛ ɛn mi gua̱a̱ ti thi̱n ɔ nuɔ̱ɔ̱r lat kɛ kä. Jɛ la wa go̱o̱r ram mi thil mi lätdɛ bä jiö ji̱n bɛ lätni man wäri ram mi thil mi lätdɛ jɛ la wa go̱o̱r ɔ bä wä jiök thil mi lätdɛ bä jiö ji̱n nhɔk jɛ di lätni man wäri bɛ wa ba la̱t. Ci la wa lo̱k ni ram mi cä nɛ lätni mi bä kulɛ wä jiö pälɛ namɔ. Namɔ ni ɛ ji̱n ram mi lät tɔ̱tɔ̱ ŋäcni ɛ ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä mi ci rial jɛ kä yɛri ni jɛ. Yɛri ni jɛ. Mi lätdi ti ciɛ tɔ̱tɔ̱ yɛri ni jɛ. Bi na wä cuɔm mi päl ni mi, päl ni mi, päl ni ɛŋu bi kɛn ɛ kulɛ wä la̱t. Cäŋ cikɛ naŋ wä thim bi wä lɛl kɛ kɛɛl bä ŋuɔ̱t ɛ i̱ ji̱n la̱t ɛn nuɔ̱ɔ̱ri kä kä mi lätdi ni nuɔ̱ɔ̱ri kä. Kä ŋäc jiɛn ni mi ɛ nuɔ̱ɔ̱r kä in te ni ci wä nuɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ŋ te ci wä nuɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ŋ. Ci ŋu lɛl ɛnɔ thil mi ci la̱t. Nuɔ̱ɔ̱ri di̱i̱t mi ram kɛl ɛ luäŋ ɛ lätdi kä ram kɛl bɛ luäŋ ɛ lätdi kä nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy di ŋuan ŋäc yɛn kɛ kɛ nɛy di da̱a̱n di nɛy ti kam million. Di ram kɛl ɛ luäŋ ɛ na̱a̱ŋ kä rɔaadɛ bikɛ wa̱a̱ nɛy ku. No. Bi tha̱a̱ŋkiɛn wä kä ŋak, bi tha̱a̱ŋkiɛn wä kä ŋak, bi tha̱a̱ŋkiɛn wä kä ŋak ban ti kɛ kulɛ luäŋ ɛ lätni kɛ kɔn ŋuan kɔn ɛlɔ. Ti yɛl ɛmɔ cä kɔn bi naŋ nhiam. I̱ nɛmɛ lɛl kɛ bɛ pɛn mi kuɔlɛ wä pɛn ŋu bi jek thi̱n ɔ mi ci ni mi pɛn ɛ jɛ ku pɛn bi ŋu jek thi̱n. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl, nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl jek duɔ̱ɔ̱r ciɛl ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ji̱n ciɛl ɛ carɛ ɣöö nɛmɔ mɔ tëë nuɔ̱ɔ̱r mi luäk ɛmɔ ɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl luäk ɛmɔ bä gɔaa bä kɛ jɛ. Wuni tiɛɛl ca dhɔran dee mɛr naŋ nhiam ɛ yäŋ banɛ mi ti̱i̱ kɛ tiɛɛl mi cië nɔmɔ mäni mi lätdi cɛ dee wä nhiam. Ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa mɛ tëëkɛ ti ci wä nhiam mɛ te tiɛɛl thi̱n kuɔn tiɛɛl mi cɛ contribute kä nyinku ci nyinku a wä nhiam. Ji̱n mi cɛ ji̱ dhalɛ te lätdi ɛ bi kula wa riŋ ni ji̱n jiök raa wä pal ni mi ɛŋu lätdi kɛɛl kɛ ŋakɔ. Ji̱n ŋäcni ɛ ji̱n ciɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi cuɔm mi dee nuɔ̱ɔ̱r naŋ nhiam. Ŋäcni ɛ ni kɛ rɔadu ɣöö mi lätdi mi ciɛ nɔmɔ ciɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi dee nuɔ̱ɔ̱r mi luäk. Ti diaal la̱t kɛn kɛ kɛ la̱t. La raan community rɔɔdɛ kɛ ɣöö bɛ duɔl la̱t bɛ kulɛ jɔɔc ji̱n mi kuur ɣöö bi lät bä cu lät ni siasat. Ɛŋu woc na wurɔ kɔn ɛmɔ ɛŋu lät di nɔmɔ ɛŋu ti nɔmɔ ni ji̱n ram ɛmɔ. Mɛ cä ciötdɛ bɛ liŋ ɛ yɛ ŋa̱c ɛ ŋak la dɔalä ni jɛ. Ku la ŋa̱c ɛ jɛ ram ɛmɔ thilɛ mi bɛ gup cak la rɛy nuɔɔri. Kä ram ɛmɔ mɛ cä ku wä nööŋ. Jɛn tëë ni mɛ ken ɛ naŋ. Mɔ cä ram ɛmɔ kumɛ nööŋ cä la̱a̱t ca lɛ nɛn jɛn tëë ni mëëdan mëë ken ɛ wä naŋ. Ɛ ken ɛ jiöp ɛ lät ni nɛmɛ. Bi wä lo̱ŋ ram mi ca wä nööŋ ca ku rialikä yɔ cɛ ku ca ku nɛn cɛ ku gɔaa bi ku lɛ wä riŋ thi̱n ku jɛ wä nyɔk ɛ yorɛ tuaak baaŋ yɔ thilɛ mi bi wä luäŋ bä kɛ lät kä jɛ. Ku tha̱a̱ŋ kɔn mi tëëk ɛmɔ bä ca ŋɔaani lɛp kä thim mi lua̱ŋ kɛ kɛ lät ni thi̱n. Mi latdä cuɔmä ni kɔn cikɛ nɛy diaal cia te thi̱n yɛn nuääri tin kɔn ti thil pecni tin guicni nɛy cia te thi̱n ruac ɛmɛ. Yɛn nuääri diaal la yɛn nuääri ti nɛy ti ku puɔl ɣɔɔ ni nɛy ti guicni nɛy ti la ben liŋ ni nɛy cia te thi̱n. Nɛmɛ latdä jɛ kɛ nuääri tin tekɛ pecni kɛnɛ ti te ti lät kɛn kɛ. Inɛ nɛ la̱t kɛ kɛ nuääri ɛ kɛ lät ti ti yɛ ti. Ta̱a̱ nuääri ti kɔ̱kiɛni thilɛ kɛ pecni ŋa̱cɛ ciöötkiɛn lɛ kɛn wa̱a̱ wä bɛ influence wä la̱t. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p wä ŋa̱cɛ ciööt naath ɛ tɛ̈ mɛni ti la pastor tekɛ thi̱n. Mi jɛ wä kuëën yɛ ciööt naath ɛ tɛ̈ dee wi̱cdun yic nɛy ti däk rɛy nuääri nɛmɛ. Ti pen nuääri wä nhiam bä cä rɛ ni kɛ nɛy tekɛ Jubɛ ti. Ŋu lɛɛli kä ni ŋi̱i̱ ŋak mɔ ram mi jiääk ŋak mɔ ciɛ ram mi gɔaa ŋu jiääkdu yɛn ɛ ŋak biɛ wä däk rɛy nuääri. La ti la kamdu yɛn ɛ mi lo̱k ɣä bi duŋ nuäärä wä yar kɛ jɛ. Ɛn cien duŋ nuäärä dee yar kɛ lo̱k dee kɛ raan dee lan jɛ jɔc. Ɛn ca ku lo̱k ɛnɔmɔ kɛ wä dɔmɔ lätdɛ kɛ run mi wee kä lätdä ta̱a̱ni kä bɛ ciötdu wä nöŋä bä ciötdu bä lat kä media. Believe me, nɛmɛ cä rut kɛ run. Cä rut kɛ run ɛ tɛmɛ. From today onward cä la lak raar mi wa ciötdi wä nöŋä bä la naath ɛ jɔc. Jɛn ji̱ ram mi la siasa rɛy nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ yɛri nyin nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö nɛɛkä lɛ kɛn kɛ ben ɛ lätdä cä yɛ jiök ta̱a̱ ciötdi ŋuan ya gua̱a̱m ɛ lo̱k ni ɣöö bä lat kɛ ɣöö ka̱n ɛmɛ lar ɣän la duɔ̱ɔ̱r kɔn a warning kɔn ɛ thöpä. Ci raan bi wä run i̱ ɣän inɔmɔ i̱ ka̱n ɛ lar la yɛ kɔn la na kɔn ɛ lueek kɛ ɣöö ɣän wut mi di̱i̱t. Cien bi yuɔr rɔ kä duɔ̱ɔ̱r ɛ ka̱n ɛ kɔn lar la ɣöö nɛmɛ jiäkɛ. Run kua̱c la wä la̱t ci bi wä ka̱n ɛ lar. Lar kä diaal ŋääth kɛnɛ. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi ci tuɔɔk lɛ kɛ raa lätdä mi wa̱a̱ ciötdu wä jek cien bi nyɔk ɛ päl cien bi gɔ̱a̱r i̱ ciötdu piny baaŋ. Bä la̱r naath ɛ jɔc ɛ ɣöö ŋak ɛ ram kɛl mi lät influence ɛ nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ go̱r ɔ bi nyin nuɔ̱ɔ̱ri jiääk cual ciötdɛ nɛ ɛ ŋak ɛ ciek kiɛ wut bä la̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Ran mi gɔaa. Ku ram mi cie nɔmɔ cie ram mi dee nuɔ̱ɔ̱ri luäk ram cä rin kɛ nɛy te kä Jubɛ. Ku mi go̱o̱r bi nyin nuɔ̱ɔ̱ri jiääk ɛ nɔmɔ pɛn ɛŋu leti kä nɔmɔ ram ɛ jiääk ɛ. Jiääk ɛ di nɛy diaal ku wi̱i̱ni kɛn kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri bi nuɔ̱ɔ̱ri gɔaa. Wee te ti wee mi lɛ ni siasa ni mi ŋu lɛɛli thinɔ ni mi ŋu lɛɛli thinɔ ŋu lɛɛli kä ni mi ɔ. Lɛ la nuɔ̱ɔ̱r mi com ji̱n nuɔ̱ɔ̱r lɛ tɔ. Ruacdɛ jɛn ca ka̱m raar kɛ ɣän ŋäc yɛn ɛ bɔ mi cä duɔɔl raar. La la̱tdä jɛ. Ci wä raan mi wa nyɔk ɔ jek ciɛ ri nyɔk ɔ päl. La̱t kä ka thi̱n kɛn diaal ŋäc yɛn kɛ ram mi wä rɔ nyɔk ɔ jiɛn ɛ wee ruac kɛ yɛ. Kä ba nöŋ kä wä la ka nöŋ kä kɛn diaal ci wä naath cikɛ ga̱a̱k kua̱m. Min cuɛn cɔal kɛ tɔ̱ dee yɛn ga̱a̱c ni tha̱a̱ŋ naath ci yɛn ɛ respect. Yak dee nɔmɔ la̱t dee yɛn ci wä dee liŋ thi̱n. Kɛ ɣöö nɔ cä thok la warning ɛ walɛ. Mi wä la̱a̱t kä wä cuɔ̱ɔ̱r ɣöö nɔ nyɔk ɛ ben ɛ bä ɛ bi wä ruac kɛ raan duɔɔli kɛ jɛ bɛ kulɛ wä lo̱k ɛ ba kulɛ nöŋä. Ŋäcni ci cuɔ̱ɔ̱rdu liŋ ni ɛ walɛ ɣöö ji̱n ram ɛ lät influence ɛ nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ yɛri nyin nuɔ̱ɔ̱ri. Bä lat ɛ la topic. Kä bä ji̱ la̱t ruac mi jiääk ruac in jiääk kɛ ɣöö ŋäc yɛ kä bä la lat ɛ ruac mi cä wä lat ɛ jɛ raan la lat ɛ jɛ ni kɛ pekdɛ. Bä ji̱ la̱t ruac mi jiääk ɛ biɛ lo̱k kɛ liɛŋdɛ. Kɔn ɔ ca ŋɔ̱ŋ ca ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu lɛt ikɛɛl kɛ nɛmɛ? Ɛŋu lɛt ikɛɛl wä rɔɔdu thi̱n? Ɛŋu wi̱i̱ lɛt kɛɛl kɛ man nuɔ̱ɔ̱rɔ? Kɛn mi lɛ kɛ wa nööŋ jiäk kɛ thil mi lɛt kɛnɛ. Lɛ kɛ wa jiäk thil mi lɛt kɛnɛ bä kɛ kulɛ nööŋ bä kɛ jiök bia la̱t nɛnɛ mɛ. Bi kulɛ wä jiɛn kukɛ lɛ wä nyɔk jiök iŋu lɛt iwi̱ni kä thil lɛ mi kä ji̱n ken yɛ naŋ ran. Ɛŋu lätni kɛɛl bɛ lätni kɛɛl kɛ nɛy bɛ lätni kɛɛl lätni ni nyin wärä wala lätni kɛɛl. Ɛn ŋu ka̱n nɛmɛ cä bä nɔmɔ bä wä kɛ raan bä wä jiök. Kɛn nɛmɛ tuɔɔkä la jiök la guɛcä ni naam cä jiök thilɛ mi lätdä bä jiök ŋakɛ ber. Go̱o̱ri la̱t ɣöö dit duɔ̱ɔ̱r la̱t kä man wärä bä wä bä jiök bɛ lätni nɛmɛ la go̱o̱ri ram mi thil mi lätdɛ. Ɛ mi cä jiök ram mi tëë mi lätdɛ ciɛn ɛ wakä jɛ. Kɛ ŋa̱c ɛmɛ lätdɛ wi̱ni mi yɔ gɔaa kɛ nuɔ̱ɔ̱ri.